פארגיימער, זאגט די הייליגע משנה. so מיר גייען מיר אנהייבן, ס'איז א נייע משנה דף נ ה עמוד ב', זאגט די הייליגע משנה המגדף אינו חייב עד שיפרש את השם. so מ'גייט רעדן פון א מגדף. א מגדף איז איינער וואס שעלט די שם השם. די גמרא האט נישט ליב דאס צו זאגן, די גמרא גייט זאגן מברך את השם. פאר obvious reasons, מ'וויל נישט אראפברענגען אזא מין ענין בכלל, so ווען מ'רעדט פון ברכת השם, מיינט מען נישט אז ער האט געזאגט ברוך שאמר אדער געקושט די back ציצית, מ'רעדט פון איינער וואס האט מקלל געווען די שם השם, איז ער הייסט א מגדף, און די הלכה איז ער באקומט סקילה, איז דא אזא מעשה, עס איז געווען איינער אין די מדבר, א בן אישה הישראלית וואס האט אזוי געטון, און משה רבינו האט געזאגט הוציא את המקלל, מ'זאל אים סוקל זיין, דאס איז געווען די מעשה דארט. איז אויף דעם גייען מיר זעהן אזוי, המגדף אינו חייב עד שיפרש את השם, אמר רבי יהושע בן קרחה, איז אזוי, די די cross examining פון די עדים האט מען איז דאך זייער נישט געשמאק, ווייל סוף כל סוף דא קומען עדים און זיי דארפן איבערזאגן הונדערט מאל וואס וואס יענער האט געזאגט, איז וועגן דעם בכל יום דנין את העדים בכינוי. איז נישט ארויסגעזאגט פונקטליך וואס די מקלל האט געזאגט, נאר מ'האט געזאגט יכה יוסי את יוסי, אז ס'איז כאילו יוסי איז די שם המפורש, איז איז מ'האט נישט געזאגט די שם המפורש, מ'האט געזאגט, יענער האט געזאגט אז יכה יוסי את יוסי און דאס איז די די שם השם, יא יוסי איז במקום די שם השם. אדער whatever אנדערע כינוי זיי האבן געוואלט געבן פאר די שם השם, און דאס איז געווען ווי זיי האבן דן געווען. אבער למעשה קען מען נישט הרג'נען א מענטש ווייל ער האט געזאגט יכה יוסי את יוסי, right? מ'דארף דאך establish ן על פי שני עדים אז ער האט טאקע געזאגט די שם השם, און ער האט מקלל געווען די שם השם. און ווען מ'רעדט פון די שם השם by the way, רעדט מען פון עד שיפרש את השם. דאס מיינט די שם המפורש. וואס מיינט די שם המפורש? שם המפורש איז, ער זאגט ארויס די שם אזוי ווי ס'שטייט, און דאס איז די שם וואס ער שעלט. יא, so ס'איז נישט פשטות, כ'מיין, די פשטות ווען שטייט עד שיפרש השם מיינט די שם המפורש, וואס בדרך כלל מיינט דאס די שם המפורש אין שס, מ'וועט זעהן, קען זיין אז ס'איז נישט אזוי פשוט. קען זיין מ'איז חייב אפילו די שם אדנות אויכעט. ס'איז נישט אזוי פשוט. פיין, ס'איז מחלוקת ראשונים. לאמיר גיין. ס'איז בעצם א מחלוקת אין גמרא, אבער מ'וועט זעהן. פיין. נגמר הדין, לא היו הורגין בכינוי אלא מוציאין כל אדם לחוץ. שיקט מען יעדעם איינעם ארויס. שואלין את הגדול שביניהם, מען פרעגט די חשוב'ער פון די עדים ואומרים לו, אמור מה ששמעת. בפירוש, זאג קלאר וואס דו האסט געהערט וואס יענער האט געזאגט. והוא אומר, און ער זאגט, והדיינים עומדים, נארמאל זיצן די דיינים, דא שטייען די דיינים, עומדים ברגליהם, וקורעין ולא מאכן זיי רייסן קריעה ווייל זיי הערן ווי איינער מאכט אזא חילול השם, יעצט פארשטייט זיך די עדים מעגן עס זאגן ווייל ס'איז א מצוה פאר בית דין, איינע פון די תריג מצוות איז אז בית דין זאל הרג'נען א מקלל, יעצט וויאזוי הרג'נט א בית דין א מקלל נאר אויב עס איז דא צוויי עדים וואס זאגן וואס זיי האבן געהערט, so ממילא מען מוז עס טון, so ס'איז נישט קיין חילול השם וואס די עדים זאגן, אבער דאס אז מען הערט בכלל אזעלכע ווערטער, אזעלכע רייד אז איינער מקלל די שם המפורש, איז וועגן דעם דארף מען רייסן קריעה, די דיינים רייסן קריעה ולא מאכן און מען קען עס נישט צוריק נייען נאכדעם. והשני אומר אף אני כמוהו והשלישי אומר אף אני כמוהו. און די צווייטע און די דריטע עד דארפן שוין נישט נאכאמאל איבערזאגן דעם ענין, זיי קענען זאגן copy copy paste וואס יענער האט געזאגט, meaning דאס וואס ער האט געזאגט, איך בין דארט געווען איך האב געהערט די זעלבע זאך. so איינמאל, so basically די זאך איז אזוי. די עדים דארפן הערן ווי איינער איז מקלל די שם המפורש, און זיי קומען אריין אין בית דין און זיי זאגן איבער בכינוי דורכאויס די גאנצע דיון וואס מען גייט דארט דן זיין, יא ווייל ס'איז דאך א בית דין של עשרים ושלושה, מען גייט דארט דן זיין, עס גייט זיך טון דיונים און negotiations און deliberations, עס גייט זיין די גאנצע זאך, און אין די גאנצע process גייט מען מכנה זיין די דיינים און די עדים יעדער איינער צווישן זיך וועט מכנה זיין די שם, יא יכה יוסי את יוסי, אבער finish, מען ענדיגט. מען נעמט פאר מען גייט נעמען א count, גייט בית דין איינמאל הערן פון איינער פון די עדים פון די גדול שביניהם מען זאל עס ארויסזאגן בשם המפורש פונקטליך וואס ער האט געהערט, די צווייטע און דריטע זאגן אף אני כמוהו, און אזוי העט מען דן זיין די דין תורה. תנא. ס'איז נישט גענוג אז ער זאגט ארויס די שם. ס'איז נישט גענוג ער זאגט אז לאמיר זאגן אז ער זאגט די שם, די שם השם, און ער זאגט עפעס א מין קללה אויף די שם השם. ס'איז נישט גענוג. תנא עד שיברך שם בשם. ער דארף עס זאגן אזוי ווי די משנה האט עס געזאגט, יכה יוסי את יוסי. ער קען נישט זאגן אז יוסי should have a bad day, אדער יוסי זאל גיין צו אלע רוחות. דאס קען ער נישט טון. דאס אפילו. דאס אפילו לאמיר זאגן ס'איז דא קללת השם, אבער למעשה ס'איז נישט בשם, ס'דארף זיין אז יוסי זאל יוסי זאל זיין יא יוסי זאל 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 שלאגן יוסי, ס'איז נישט גענוג יוסי זאל געשלאגן ווערן, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. ווי ווייסט מען דאס אז ס'דארף זיין שם בשם? אמר שמואל דאמר קרא, שטייט אזוי, קוק אין די זייט דא, ונוקב שם השם מות יומת, רגום וירגמו כל העדה כגר כאזרח, ונקבו שם יומת. יעצט, די פסוק איז דא אפאר נקודות וואס מ'דארף מעורר זיין. ערשטנס, וואס מיינט די ווארט נוקב? דאס איז number one. צווייטנס, פארוואס שטייט ונקב שם השם מות יומת, און נאכדעם שטייט ונקבו שם יומת, האסט דאך מיך שוין געזאגט. און די דריטע זאך איז כגר כאזרח, פארוואס דארף מען זאגן אז א גר איז אזוי ווי א אזרח, א אזרח איז א plain ע איד, א נארמאלע איד, פארוואס דארף מען זאגן גר כאזרח, ס'איז דאך פשוט אז גר כאזרח אין כל הדינים שבתורה איז א גר כאזרח. איז די נקודות גייט די גמרא אדורך רעדן אבער primarily אונז גיימיר יעצט זיין concerned מיט דעם אז די פסוק הייבט זיך אן ונקבו שם השם מות יומת און ס'ענדיגט זיך ונקבו שם יומת איז זעהסט דאך דא אז מ'דארף צוויי מאל זיין נוקב שם מ'דארף זיין נוקב שם השם און נאכדעם נאכאמאל נוקב שם קא משמע לן אז דארף זיין מקלל שם בשם מברך שם בשם whatever. תנא אשי שם שם מנין דאמר שמואל דאמר קרא ונוקב שם ונקבו שם יומת שטייט צוויי מאל איז ממילא זעסטו פון דעם אז מען דארף זיין מברך שם בשם, זאג מיר מאי דען רעקו לישנא דבריחי, ווי ווייסטו אז ס'מיינט שעלטן, זאגט איך וועל דיר זאגן וויאזוי, דכתיב מה אקוב לקב אייל, אז בלעם זאגט פאר בלק דארט אז ווי קען איך שעלטן, די אייבערשטער האט נישט געשאלטן, זעסטו אז אקוב מיינט שעלטן, זעסטו אז נוקב מיינט שעלטן, איז אויב נוקב מיינט שעלטן און שטייט נוקב שם בנוקבי שם, איז נישט גענוג זיין איינמאל נוקב שם, דו זיין נוקב שם על ידי דעם וואס דו ביסט נוקב שם, און דאס איז מקלל שם בשם. קען זיין פאר די זעלבע סיבה וואס די גמרא ווילסט נישט זאגן. די גמרא, למעשה איך האב נאך א option. ואימא מיברזי, דכתיב ויקב חור בדלתו. גמרא ווער זאגט אז נוקב שם מיינט מיינט שעלטן, אפשר מיינט עס לעכערן. okay, פארוואס? יא דאס איז נארמאל די ווארט נקב, יא מיינט לעכערן, ויקב חור בדלתו מיינט געמאכט א לאך אין די טיר. איז וואס די פראבלעם פון אדורך לעכערן דעם שם? ואזהרתם מהכא, ואבדתם שמם לא תעשון כן לה' אלהיכם. איז ס'איז דא א איז אזוי, ואבדתם שמם, מ'דארף מאבד זיין די שם פון עבודה זרה. אבער לא תעשון כן לה' אלהיכם, איז דא א לאו אז מ'טאר נישט מאבד זיין די שם השם. מ'מעג נישט אויסמעקן די שם השם, ס'איז א לאו חמור מאוד. איז איז okay, איז כ'האב א לאו, אויב כ'האב א לאו אז מ'טאר נישט מאבד זיין די שם, האב איך יעצט נוקב שם איז מות יומת, איינער וואס וואס איז מאבד די שם השם, מות יומת, beautiful, האסט א לאו, האסט א אזהרה, האסט א מיתה, האסט אלעס. זאג מיר איך האב א technical problem. פארוואס? בעינא שם שם ליכא. אז איך דארף מאבד זיין די שם דורך א שם. איז ווי איז ביסטו מאבד די שם דורך א שם? קענסט מאבד זיין די שם, קענסט נעמען א paper וואס שטייט אויף דעם די שם השם, קענסט עס נוקב זיין, קענסט מאכן א לאך אדורך דעם און עס מאבד זיין, אבער דו קענסט נישט טון דורך השם. okay, די גמרא, איך יא. ואימא דמנח שני שמות אהדדי ובזי להו. אז איך האב צוויי צעטלעך וואס ביידע אויף דעם שטייט די שם השם, כ'לעכער אריין אין דעם, אזוי איז לעכער איך אדורך די שם איז די פראבלעם איז נישט עכט, דאס פרעגט די גמרא איז ההוא נוקב וחוזר ונוקב הוא. ס'איז איינס און נאכדעם נאך איינס, ס'איז נישט איינס דורך די צווייטע, און גראדע אפילו דו וואלסט געטון ביידע אויף די זעלבע צייט וואלט עס ווידער נישט געווען איינס דורך די צווייטע. דאס איז די גמרא בעצם עומד אויף. זאגט די גמרא ואימא דחייק שם אפומא דסכינא ובזי. ובזי בה. זאגט די גמרא ניין, ער האט ארויפגעקריצט די שם המפורש אויף א מעסער, און ער נוצט יענץ אדורכצושניידן די צעטל וואס שטייט אויף דעם די שם השם. זאגט די גמרא no problem. זייער גוט, A for effort, אבער למעשה וואס האט אדורך געלעכערט די צעטל? די שם השם? די מעסער. איצט די מעסער במקרה שטייט אויף דעם די שם השם, עס קען אויך שטיין אויף דעם עפעס א נאמען פון עפעס א metal band, אבער ס'איז נישט קיין נפקא מינה וואס ס'שטייט אויף דעם, די שם איז נישט וואס שניידט אדורך די די דאס. זאגט די גמרא, ואימא דחייק שם, אפומא דסכינא, דחייק שם אפומא דסכינא ובזי בהו, זאגט די גמרא ההיא חרפא דסכינא דקא בזי. ס'איז ווייטער נישט די שם, ס'איז די חרפא דסכינא. okay, so אונז האבן יעצט אראפגעטרויטן פון די alternative option וואס מיינט אדורך לעכערן, אבער ווייטער אונז האבן א אנדערע option, אימא פרישא שמיה. ס'מיינט מפרש זיין די שם, אן קיין שעלטן, plain מפרש זיין די שם, יעצט יעדע קינד אין חדר ווייסט, זה שמי לעולם זה זכרי לדור דור אז מ'טאר נישט ארויסזאגן די שם המפורש. איז אפשר ווען איינער זאגט ארויס די שם המפורש פאר דעם אליין הרג'ט מען. יעצט איז אסור בתכלית האיסור, מ'טאר נישט, די כהן גדול זאגט עס, און אין די בית המקדש זאגט מען עס, איך מיין אז ס'איז פשוט אז די נביאים ווען זיי האבן געזאגט נבואה בשם השם האבן עס ארויסגעזאגט, אבער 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 דא איז עס נישט נוגע, meaning פארשטייט זיך ס'איז א איסור חוץ פון דעם, איז אפשר ווען מ'זאגט יא איז מען חיוב מיתה. איז פאר דעם דארף מען אבער אפאר זאכן, זאגט די גמרא ערשטנס וויאזוי דארף מען, וויאזוי ווייסטו אז נוקב שם מיינט ארויסזאגן? זאגט די גמרא דכתיב ויקח משה ואהרן את האנשים האלה אשר נקבו בשמותם, אה וואס מ'האט מפרש געווען, מ'האט ארויסגעזאגט זייער נאמען, וואס מ'האט גערופן ביים נאמען, אה זייער גוט. אבער למעשה ווער זאגט אז מען טאר נישט? את השם אלקיך תירא. עס איז א חסרון פון מורא ארויסזאגן די שם השם. אזוי ווי מורא אב מיינט אז טארסט ארויסזאגן דיין טאטע'ס נאמען. סא יא, אזוי די גמרא זאגט אין קידושין, מען טאר נישט ארויסזאגן די טאטע'ס נאמען. פארוואס? ווייל דאס מורא איש אמו ואביו תיראו. איז מורא השם איז, השם אלקיך תירא, מען טאר נישט ארויסזאגן די אייבערשטענס נאמען. פיין. זאגט די גמרא, איך האב צוויי problems מיט דעם. חדא דבעינא שם בשם וליכא. דו קענסט נישט מפרש זיין די שם דורך מפרש זיין די שם. right? דו קענסט איינמאל מפרש זיין די שם. קענסט אפילו צוויי מאל מפרש זיין די שם. אבער עס איז נישט איינס דורך די צווייטע. דאס איז problem number one. problem number two איז, אז מען קען נישט הרג'נען א מענטש ווען ער האט עובר געווען א עשה. ועוד הוה ליה אזהרת עשה ואזהרת עשה לא שמה אזהרה. און מען קען נישט הרג'נען א מענטש, אין עונשין אלא אם כן מזהירין. דו קענסט נאר געבן א עונש אויב דו האסט געגעבן אזהרה. אזהרה מיינט טו נישט. ס'מיינט נישט, כ'וועל דיר זאגן וואס דו זאלסט יא טון, און פון דעם וועסטו פארשטיין, און דאס ארבעט נישט, ארבעט נישט, שלום בית ארבעט נישט, געהעריג נישט. דארפסט מיך זאגן וואס איך טאר נישט טון, נאכדעם קענסטו האבן טענות. אן דעם, פיין. זאגט די גמרא, איז אויב אזוי, דאס איז א אזהרה, און finished. זאגט די גמרא, ואיבעית אימא. אמר קרא, ויקוב ויקלל, איבעית אימא אז וואס? איבעית אימא אז ויקוב מיינט שעלטן, ווי סאו איז אזוי, איך ווייס ויקוב מיינט שעלטן מה אקוב לקבא יעל, איך האב געברענגט אן alternative פון ויקוב חור בדלתו וואס מיינט אדורכלעכן, איך האב געברענגט נאך אן alternative פון אנשים אשר נקבו בשם וואס מיינט מפרש זיין, אלץ האט מען גערוקט אין די זייט, יא יעדער איינס ארבעט נישט פאר אנדערע סיבות, אבער זאג מיר איך האב נאך איינס, קוק אריין אין פסוק אליינס שטייט אז ויקוב מיינט שעלטן, וואס עס שטייט ויקוב ויקלל, שטייט בפירוש ויקוב און נאכדעם שטייט ויקלל, so ס'איז די פסוק מפרש וואס מיינט ויקוב וואס מיינט ויקלל, זאג מיר ניין, למימרא דנוקב קללה, זאג מיר ניין, ודילמא אהדדי תרוייהו, אפשר מיינט עס אז מ'דארף סיי מפרש זיין די שם השם, ס'מיינט צוויי אנדערע זאכן, ויקוב מיינט מפרש זיין, ויקלל מיינט מקלל זיין, צוויי דינים. אמרו לו זאגט אז כתיב הוציא את המקלל, ולא כתיב הוציא את הנוקב והמקלל, איז זעהט דאך אויס שמע מינה חדא, איז פשט אז מ'הרג'ט דעם מענטש ווייל ער איז מקלל, נישט ווייל ער איז נוקב ומקלל, איז אויב מ'הרג'ט אים ווייל ער איז מקלל, איז קומט אויס דא נישט געווען קיין צוויי עבירות, איז נוקב און, איז וואס איז די עבירה פון נוקב? די עבירה פון נוקב איז, פון נוקב שם השם איז אז ער האט מקלל געווען אזוי ווי שטייט דארט אין די המשך פון די פסוק ויקלל. okay, האבן אונז established אז אפאר זאכן, ערשטנס, וואס איז די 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 ווער איז די מענטש וואס מען הרג'עט פאר נוקב זיין שם השם? ער איז איינער וואס איז מקלל די שם השם בשם השם. יא, יכה יוסי את יוסי, דאס איז די example. so ער איז מקלל שם השם, און איך ווייס וואס שטייט נוקב שם, ונקבה שם מות אמו שטייט צוויי מאל, און ממילא דארף עס זיין שם בשם. תנו רבנן איש מה תלמוד לומר איש? שטייט איש איש כי יקלל אלהיו. יא, so דאס מיינט, so וואס איז די איש? אזוי מיין איך שטייט אין פסוק. ווי די פסוק? איד. איש איש כי יקלל אלהיו. so ס'איז איבעריג. וואס איז איין איש? וואס איז די איש איש? איש מה תלמוד לומר? איש איש. מה תלמוד לומר איש? איש, נאכאמאל. תנו רבנן איש מה תלמוד לומר? איש, שטייט איש. מה תלמוד לומר איש איש? לרבות עובד כוכבים שמזוהים על ברכת השם כישראל. אז א גוי איז מצווה אין ברכת השם פונקט ווי א איד, דאס די איבעריגע איש קומט מרבה זיין א גוי אויך. ואינן נהרגין אלא בסייף. פארוואס שכל מיתה מרבה בן נח אלא בסייף? so, meaning אזוי. א בן נח, א מגדף באקומט וואס? א איד באקומט? באקומט סקילה. און נישט נאר דעם, מען גייט אים הענגען נאך דעם אויך. לכולי עלמא. so א מגדף באקומט סקילה. א גוי וואס איז מגדף, איש לרבות מ'הרג'עט אים אויך, אבער ער באקומט סייף, ווייל גוים באקומען נאר סייף. ווייל די איינציגסטע מיתה וואס שטייט ביי נח דא דאס איז סייף, גוים באקומען נאר סייף, נישט קיין חילוק וואס די עבירה איז. זאגט די גמרא, דו לערנסט עס ארויס ברכת השם פון די פסוק פון איש, די גמרא באלד אויף עמוד ב' גייט עס ארויסלערנען פון א אנדערע פסוק, והא מהכא נפקא. והא מהכא נפקא והתם נפקא, השם זה ברכת השם, מ'וועט באלד זען וואס דאס מיינט, אבער על כל פנים פאר יעצט take my word for it, השם זה ברכת השם. אמר רבי יצחק נפחא לא נצרכא אלא לרבות את הכינויים ואליבא דרבי מאיר. אה, so בעצם ביסט גערעכט, השם לערנט מען טאקע ארויס אז מ'טאר נישט מקלל זיין די שם, אבער איז דא א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אויב מ'איז חייב נאר אויף די שם המפורש אדער אויך אויף א כינוי, און די חכמים האלטן מ'איז מ'איז חייב נאר אויף די שם המפורש וועגן דעם לערנען זיי עס ארויס פון השם זו ברכת השם ווייל דארט שטייט די שם השם און לערנט מען ארויס פון השם זו ברכת השם. אבער לויט ר' מאיר וואס איז מחייב אויף א כינוי איז דא שטייט איש איש כי יקלל אלהיו, אה beautiful, איש איש כי יקלל אלהיו וואס דארט שטייט נישט השם, דארט שטייט אלהיו וואס דאס איז א כינוי, אה איז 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 מחייב אויכעט אויף אויף א כינוי. איז נישט נאר א איד איז חייב אויף א כינוי, א גוי איז אויך חייב אויף א כינוי. פיין, איז לאמיר זעהן. מ'גייט זעהן דא א few מחלוקת דא, ווי אזוי דאס ארבעט. meaning אזוי, איז א איד חייב אויף א כינוי, אדער אפשר, אדער א איד יא און א גוי נישט, אדער ביידע נישט, אדער ביידע יא, מיר זעהן. אמר רבי יצחק נחמן לא נצרכא לרבות את הכינויים ואליבא דרבי מאיר דתניא, איש איש כי יקלל אלהיו ונשא חטאו. מה תלמוד לומר, פארוואס דארף שטיין דער פסוק, ולא כבר נאמר, ונקוב שם שם ימות. און פארוואס דארף שטיין נאך א פסוק אז איש איש כי יקלל אלהיו? זאגט מיר נדבי שנאמר ונקוב שם מות יומת יכול יהא חייב אלא שם המיוחד בלבד, דאס איז ונקוב שם השם, שם המפורש, מנין לרבות כל הכינויים, יא, שם אדנות, שם צבאות, שם אל, whatever די אלע שמות השם, שאינן מחוקים, מנין לרבות כל הכינויים, תלמוד לומר איש כי יקלל אלהיו מכל מקום דברי מאיר, so ר' מאיר האלט אז אלע כינויים איז מחייב פונקט אזוי ווי מ'איז חייב די שם המיוחד, וועגן דעם איז דא א איבעריגע פסוק איש איש כי יקלל אלהיו. חכמים אומרים, ניין, על שם המיוחד במיתה, ועל הכינויים באזהרה. איז איש איש כי יקלל אלהיו קומט דאך זאגן אז מען טאר נישט, ונשא חטאו, וואס מיינט ונשא חטאו? כרת. איינער וואס איז מקלל די שם השם מיט א כינוי באקומט כרת. מיתת בית דין באקומט ער נישט. מיתת בית דין באקומט מען נאר פאר די שם המפורש. so האסט א מחלוקת, וואס טוט מען מיט די פסוק פון איש איש כי יקלל אלהיו? ס'דאך דא א פסוק ונקבה שם יומת. און ונקבה שם יומת רעדט מען פון די שם המפורש לכולי עלמא. יא, ווייל דארט שטייט שם השם. so די שם המפורש באקומט מען סקילה. לית מאן דפליג. יעצט, ס'דא נאך א פסוק איש איש כי יקלל אלהיו, וואס מיינט דאס? ר' מאיר זאגט, ללמד אז מ'איז חייב אויך אויף א כינוי. וואס איז מען חייב מיתה? חכמים אומרים, מ'איז חייב כרת, מ'איז נישט חייב מיתה. מיתה באקומט מען נאר אויף די שם המפורש. יעצט, לויט ר' מאיר וואס זאגט אז מ'איז חייב אויף א כינוי, איז איש איש, נישט נאר א איד איז חייב אויף א כינוי, א גוי איז אויך חייב מיתה אויף א כינוי. so far so good? okay, גייען מיר ווייטער. ופליגא דרבי יאשיה. okay, דאמר רבי יאשיה, בן נח שבירך את השם בכינויים לרבנן חייב. או. so רבי יאשיה זאגט אז א בן נח וואס איז מברך געווען השם בכינוי איז חייב לרבנן חייב. אונז האבן געזען לרבנן איז מען לכאורה פטור. נאר נאר לויט ר' מאיר איז מחייב. אבער רבי יצחק נפחא האלט יא. כ'הער נישט. ניין, אונז האבן געזען א גוי אויכעט, איש לרבות א גוי. איש איש, אז לויט ר' מאיר, יא, רבי יצחק נפחא האט געזאגט אזוי, פארוואס שטייט איש לרבות א גוי? ס'איז דא א פסוק השם ווער עס רעדט פון א גוי. זאגט ער ניין, די איש איז מרבה א גוי, מרבה א גוי בכינוי. יעצט לויט וועם? לויט ר' מאיר. לויט די חכמים, די חכמים גייען האלטן א גוי איז פטור פונקט אזוי ווי א איד. כינוי בעזרה איז אויך פאר א גוי? נישט בעזרה. א כינוי במיתה, לויט ר' מאיר. יא, לויט די חכמים, לויט רבי יצחק נפחא, again, לויט רבי יצחק נפחא לויט די חכמים איז א גוי פטור. עס איז בעזרה, אבער עס איז פטור. יעצט, פליגא דרבי יאשיה, רבי יאשיה האלט אז א בן נח הרג'עט מען פאר מברך זיין את השם בכינוי. לאמיר זען אינעווענדיג. מאי טעמא? דאמר קרא, כגר כאזרח. ס'שטייט דארט אז א גר און א אזרח זענען ענדליך, meaning א גר און א איד. גר ואזרח ידועים רק בשם, אבל עובד כוכבים אפילו בכינוי. אה. רבי יאשיה זאגט אזוי, אז דאס אז איינער איז מברך את השם דארף דווקא זיין די שם המפורש, דאס איז נאר א איד. א גוי עט זיין חייב אפילו איז מברך איינער פון די כינויים. ווייל שטייט כגר כאזרח, כגר כאזרח מיינט א גר מיט א איד זענען די זעלבע ווען עס קומט צו שם השם. גר איד זענען די זעלבע? פשוט. עס איז דאך איבעריג די גאנצע זאך. יעדער, בכל התורה כולה זענען א איד און א גר ענדליך. נאר דווקא א איד און א גר דארף זיין בנקוב שם, און נישט די כינוי. מה שאין כן א גוי איז חייב אפילו א כינוי. okay. ור' מאיר וואס זאגט אז יעדער איינעם הרג'ט מען אויף דעם, איז האי כגר כאזרח מאי עביד ליה. ער האלט אז אפילו א איד הרג'ט מען פאר א כינוי אויכעט. איז גר ואזרח בסקילה ועובד כוכבים בסייף. okay. אז אז גר און אזרח באקומט נאר, meaning די פסוק איז כאילו זאגט אז גר און אזרח זענען ענדליך און א גוי איז אנדערש. איז איז אזוי. לויט ר' מאיר, I'm sorry, לויט די חכמים אליבא דרבי יאשיה, קומט גר כאזרח זאגן אז נאר ער איז חייב נאר אויף די שם און נישט אויף א קינוי מה שאין כן א גוי וועט זיין חייב אויף א קינוי אויכעט. אבער לויט ר' מאיר וואס האלט אז סיי א איד און סיי א גוי זענען חייב מיתה אויף אלעס, איז אויב אזוי וואס קומט גר כאזרח ממעט זיין? גר כאזרח ממעט זיין א גוי פון סקילה, א גוי באקומט סיי. Okay. פארוואס? ווייל סלקא דעתך אמינא בהתרבה אתרבה קא משמע לן אז נישט, א גוי באקומט נאר סיי. רבי יצחק נפחא, אליבא דרבנן, וואס זאגט אז א גוי, און by the way א איד אויכעט, קיינער הרג'עט מען נישט אויף אויף כינויים, איז האי כי גר כאזרח מאי עביד ליה? זאגט ער אז גר ואזרח ידעו בין השם בשם אבל לא יתחום ולא בין השם בשם. אה. איז ער זאגט אזוי, אז וואס איז די מיעוט פון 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 גר כאזרח? אז גר כאזרח זאגט אז די הלכה וואס אונז האבן געזען יכה יוסי את יוסי, אז די איינציגסטע מאל ווען מען הרג'עט א מענטש ווייל ער ווען ער איז מגדף את השם איז נאר ווען ער איז מקלל שם בשם, דאס איז נאר א איד. אבער א גוי אפילו ער זאגט יוסי זאל האבן א שלעכטע טאג, איז אפילו ער זאגט ער דאס הרג'עט מען אים שוין אויף דעם, אפילו ער זאגט נישט יכה יוסי את יוסי. א איד דארף זיין מקלל השם דורך השם. א גוי הרג'עט מען אפילו ער איז מקלל השם, again וועלכע שם? די שם המפורש? נאר נאר די שם המפורש, אבער דעם שם המפורש איז הרג'עט מען אים אפילו ווען ער זאגט נישט יכה יוסי את יוסי. איש איש למה לי? דברי תורה כדלשון בני אדם. פיין. תנו רבנן. שבע מצוות נצטוו בני נח. ס'דא, אונז רעדן מיר פון דעם ברכת השם. ברכת השם האבן מיר געזען אז א גוי, דאס איז די גאנצע נושא יעצט, א גוי הרג'עט מען אויב ער איז מקלל את השם. וועלכע שם? האבן מיר געזען א three way מחלוקת. ס'קען זיין אזוי, אדער סיי א איד סיי א גוי הרג'ט מען אויף any שם, וואס דאס איז שיטת ר' מאיר אליבא ד אליבא ד ר' יצחק נפחא, אז מ'הרג'ט סיי א איד סיי א גוי פאר any שם. אונז האבן געזען אז ס'קען זיין אז מ'הרג'ט א איד, מ'הרג'ט א איד מיט א, נאכדעם איז דא א אנדערע דעה האט מען געזען, אז מ'הרג'ט א גוי, דווקא א גוי הרג'ט מען אויף א קינוי אבער א איד נישט, דאס איז שיטת ר' מאיר אליבא דר' יאשע. כ'דארף מאכן סדר. אבער, אבער אונז האבן געזען אזוי, וואס זענען די שיטות אונז האבן געזען? ס'קען זיין מ'הרג'ט נאר אויף די שם המפורש, סיי איד סיי א גוי, ס'קען זיין מ'הרג'עט ביידע פאר אלעס, ס'קען זיין מ'הרג'עט נאר א גוי פאר א קינוי און נישט א איד. כ'מיין די די דריי שיטות האבן מיר געהאט. פיין. יעצט לאמיר גיין אזוי. ס'איז שם מצוה בני נח. פארוואס זאל מען הרג'ענען א גוי? א גוי טאר נישט? א גוי טאר נישט זיין עדות? זייט ווען רעדט די תורה צו גוים? עס שטייט דא, תנו רבנן שבע מצוות נצטוו בני נח. די גוים, וואס הייסט בני נח? בני נח איז יא נח איז דאך די איינציגסטע וואס האט איבערגעלעבט מיט זיינע זין. so יעדער אין די וועלט איז א אייניקל פון נח. יעדער גוי. Right? א איד אויך, אבער א איד איז נישט מוגדר אלס בני נח. א איד הייסט בני ישראל. איז שם מצוות איז סתם ווי בני נח. דינים, דאס איז א court system. אז זיי האבן א מצוה צו האבן א court system, ברכת השם איז מ'האט געשמועסט ביז יעצט, אבער די זרה גילוי עריות שפיכות דמים איז straight forward, גזל, אבר מן החי. Okay, מ'וועט פארשטייט זיך אריינגיין יעדע איינס באזונדער. רבי חנניה בן גמליאל אומר, אף על הדם מן החי, נישט נאר אבר מן החי, אפילו הדם מן החי אויכעט. רבי חידקא אומר, אף על הסירוס, אז ער טאר נישט מסרס זיין נישט קיין מענטשן, נישט קיין חיות, דאס איז א פראבלעם, מען רעדט פון corrupt nature, איז דאס איז נאך א זאך וואס וואס איז אסור, by the way זייער זייער נוגע, מ'וועט זען די זאכן אפשר מארגן ווען אביסל מער אריינגיין אין די ענין, זייער נוגע מענטשן למשל dogs די גאנצע נושא, עס קען זיין ממש א איסור דאורייתא, מ'טאר נישט געבן, בקיצור די שאלה איז אויב איז דא לפני עיוור, whatever, בקיצור דאס זענען ערענסטע שאלות. יא יא, 100%. איצט again, פארשטייט זיך ווען עס איז פיקוח נפש און ווען מען דארף טון זאכן דארף מען טון זאכן, אבער פאר געלט יא, לכאורה איז ממש אסור פאר א אידישע דאקטער, מ'וועט זען מארגן, נישט נאר פאר א אידישע דאקטער, פאר א גוי'אישע דאקטער, ווי קומט אריין א אידישע דאקטער? א גוי! א גוי'אישע דאקטער וואס איז א ירא שמים טאר נישט עוסק זיין אין דעם ענין, לאמיר גיין ווייטער, רבי שמעון אומר אויף על הכישוף. רבי יוסי אומר, נישט נאר אויף כישוף proper, נאר יעדע זאך וואס האט צו טון מיט magic טאר מען נישט טון. כל האמור בפרשת כישוף בן נח מוזהר עליו. וויאזוי ווייס איך? ווייל שטייט, א מינוט שטייט לא ימצא בך מעביר בנו ובתו באש, איז number one, קוסם קסמים, מעונן, מנחש, מכשף, חובר חבר, שואל אוב, ידעוני, דורש אל המתים. שטייט דארט אין די פסוק אז די אלע אכט ניין מענטשן בגלל תועבת האלה השם אלהיך מוריש אותם מפניך. אז די אייבערשטער די סיבה פארוואס די אייבערשטער שיקט ארויס די גוים פון ארץ ישראל איז ווייל זיי טוען די תועבות. איז די אייבערשטער וואלט נישט געפאנישט די גוים אן דעם וואס ער זאגט זיי אז מען טאר נישט. איז מוז זיין אז די אייבערשטער זאגט פאר נח אז מען טאר נישט זיין קיין קוסם קסמים אוב ידעוני דורש אל המתים חובר חבר מונה מנחש מכשף. אז די אלע זאכן טאר מען נישט טון ווייל ווייל ס'קען נישט זיין די אייבערשטער פאנישט די גוים אן דעם וואס ער זאגט אז מען טאר עס נישט טון. איז מיט דעם וואס די אייבערשטער זאגט אז איך גיי ארויסשיקן די גוים פון ארץ ישראל ווייל זיי זענען עוסק אין די אלע black magic און מען גייט נאך געבן איך בין שולדיג א אלטע חוב א שיעור אויף כישוף, מען האט שוין געשמועסט אז מען גייט געבן א שיעור אויף כישוף, ס'איז נאכנישט אנגעקומען, אבער מען וועט שוין אנקומען דערצו, איז וועט מען דעמאלטס פארשטיין פארוואס כישוף איז אזא גרויסע פראבלעם. איז פיין. ולא ענש אלא אם כן הזהיר. רבי אלעזר אומר אף על הכלאים. אז כלאים איז אויך אינו שבע מצוות בני נח. איז וועלכע כלאים איז אזוי? מותרין בני נח ללבוש כלאים שעטנז מעג ער טראגן, לזרוע כלאים מען קען איינפלאנצן כלאים, ואין עשינו אלא בארבעת בהמה, דאס איז בהמות טאר מען נישט איינער דעם צווייטן, למשל מאכן א mule פון א פערד און א חמור, דאס טאר מען נישט, ובהרכבת האילן און ביימער איינער דעם צווייטן גרעפטן טאר מען אויך נישט. פיין. זאגט די גמרא מנא מנא הני מילי, די אלע שאלות וואס מען דארף נעמען. so ס'איז דא מענטשן, ליובאוויטשער רבי געהאט א שטארקע ענין אין דעם, אז זיי רעדן צו גוים וועגן וועגן שמץ בני נח, און בעומק איז די וועלט, און איך וויל אביסל מער מאריך זיין, ווען מען ענדיגט די דף און מען האט נאך צייט אביסל אויסצורעדן, וועל מען אביסל אריינגיין אין די ענין, אז ס'איז זיכער אז די וועלט דארף גיין צו א פלאץ פון תיקון, און ס'דארף גיין צו א פלאץ אז נישט נאר איז דא אידן וואס היטן די תורה, נאר קען זיין אפילו די אידן היטן די תורה, דער תכלית אין די וועלט איז, די אייבערשטער האט באשאפן מענטשן, מיטיב זיין מענטשן, איז וויל ער מיטיב זיין מיט אלע מענטשן, נישט נאר מיט אונז. און און פאר די betterment פאר humanity איז אז זיי זאלן האלטן שבע מצוות בני נח און און זאלן פארשטיין די ריכטיגע וועגן ווי זיי דארפן גיין, און דאס איז א געוואלדיגע תיקון פאר פאר humanity, און וועגן און דאס גייט אריין אין סוגיא פון א גוי יש לו חלק לעולם הבא אין לו חלק לעולם הבא, עס איז א סוגיא שפעטער אין חלק, און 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 לאמיר רעדן דערפון ווען מען קומט אן שפעטער, א מינוט לאמיר גיין ווייטער, ערשט לאמיר זען, מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז דא דער שם איז ר' נח, אמר רבי יוחנן דאמר קרא, ס'איז דא א פסוק וואס שטייט אזוי, ויצו ה' אלהים על האדם לאמור מכל עץ הגן אכל תאכל. אלע שבע מצוות בני נח גייט מען לערנען פון די פסוק, יעדע ווארט אין די פסוק קומט זאגן עפעס אנדערש. יעצט obviously ווען איך גיי נעמען די שבע מצוות בני נח פון די פסוק מיינט קיינער נישט אז דאס איז וואס די פסוק מיינט אין די literal sense, נאר דאס מיינט דרש. דרש מיינט אזוי, איך ווייס אז ס'דא שבע מצוות בני נח, מאיזה סיבה שהיא. יעצט איך גיי עס ארויסלערנען, איך גיי עס טרעפן רמזים, דרוש, איך גיי דרש'ענען א פסוק און עס אריינלייגן אין די פסוק. לאמיר זען די פסוק. איז ויצו אלו הדינים. אה, ויצו מיינט דינים, א court system, וויאזוי ווייס איך? וכן הוא אומר, כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו, איז ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. למען אשר יצוה, יצוה מיינט באפוילן, הייסן, אויטאריטעט, אברהם אבינו גייט הייסן זיינע קינדער, לעשות דרך השם לעשות צדקה ומשפט, ווייסט די דינים. השם, זה ברכת השם, דאס איז די גמרא פריער געברענגט, דאס איז די ברכת השם, זה שם המפורש. וכן הוא אומר, ונקרא בשם השם מות יומת. אלהים, זה עבודת כוכבים. וכן הוא אומר, לא יהיה לך אלהים אחרים. איז ויצו מיינט דינים, השם מיינט ברכת השם, אלהים מיינט אלהים אחרים, דאס איז עבודה זרה, האבן מיר שוין דריי פון זיבן. על האדם, זו שפיכות דמים. וכן הוא אומר שופך דם אדם אדם בדמו ישפך. פיין, האסט. וואו איז? כ'הער נישט. אה, זאגסט דינים, דינים, דינען די אייבערשטער איז פיין. איז. מיט וואס זענען זיי גוים? וואס מיינט דינים? בני ישראל, בני בני אברהם יעקב. ניין וואס מיינט דינים? דינים. אה. אה. די שאלה איז אזוי. די שאלה איז צו דינים מיינט חושן משפט, פרשת משפטים, אדער דינים מיינט זאל נאר האבן א court system, what it is, I don't care. דו דארפסט האבן א court system וואס איז based אויף justice און peace, לאמיר זאגן. איז בעצם ס'קען זיין ס'איז א מחלוקת אפילו אין גמרא. ווייל אויב מ'לערנט ארויס פון אברהם אבינו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחרי ושמרו דרך השם לעשות משפט, אברהם אבינו איז דרך השם לעשות צדקה ומשפט און נישט פרשת משפטים. ס'איז נאך נישט געווען קיין פרשת משפטים דעמאלטס. so אברהם אבינו האט אוועקגעשטעלט א system based אויף די principles פון צדקה און משפט, און ממילא ווען אויב איך זאג דיך ויצו, אין ויצו אלו דינים, און אברהם אבינו איז די דוגמא פאר דעם, איז דארפסטו אוועקשטעלן א court system based אויף וואס דו האלטסט אז די אייבערשטער וואלט געוואלט אויף די principles פון צדקה און משפט. ס'דארף נישט זיין פרשת משפטים. אבער מ'וועט זען באלד אז ס'קען זיין ס'איז אביסל אנדערש. לאמיר זען. איז שופך דם האדם איז שפיכות דמים. איז האדם איז דעם ענין פון שפיכות דמים. לאמור זו גילוי עריות. וכן הוא אומר, לאמור הן אשה לחישת אשתו והלכה מיט אביו לשחר. פיין. איז זעסטו לאמור איז שוין גילוי עריות, מכל עץ הגן ולא גזל. meaning פון די גן וואס איך לאז דיך פון דעם אבער נישט גזל. אכל תאכל, דאס זאלסטו עסן ולא אבר מן החי. okay, האסטו די שמות בני נח פון די פסוק, כי אתא רבי יצחק תני איפכא, ויצו זו עבודת כוכבים, אלהים זו דינים. זאג מיר אזוי, בשלמא אלהים זו דינים דכתיב ונקרב בעל הבית אל אלהים. אבער ויצו זו עבודה זרה מאי משמע, ווי זעסטו ויצו עבודה זרה? אלהים פארשטיי איך, ווייל אלהים שטייט ונקרב בעל הבית אל אלהים. און אויף דעם האב איך געזען זיי ברענגען דארט אונטן די תשובת רמ"א, ער זאגט אז בעצם דא איז די מחלוקת וואס מיינט דינים. אויב דינים מיינט אלהים, אויב דינים איז פון למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו פון אברהם אבינו, איז רעדט מען פון דינים יהיה מה שיהיה, any דינים וואס זענען אוועקגעשטעלט צו משפט. אבער אויב דינים ווייסט מען פון אלהים, וואס ווייסט מען פון בית אלהים וואס רעדט אין פרשת משפטים, איז דינים מיינט פרשת משפטים'דיגע דינים. איז א גוי האט א מצוה פון מאכן די שם מצוה בני נח דינים על פי פרשת משפטים. ס'וועט זיך ווענדן וועלכע לימוד מ'לערנט עס פון. על כל פנים, אבער ווי קומט ויצו צו מיין עבודה זרה? איז רב חסדא בר יצחק בר עבדי מחד אמר עשרה מים מן הדרך אשר ציוויתים עשו להם עגל מסכה, אה ציוויתים איז ויצו, צו איז מ'רעדט דארט פון די עגל פון עבודה זרה, איז ציוויתים איז ויצו עבודה זרה. וחד אמר עשו כפריים רצות משפט כי הלך אחרי צו, אז ער איז געגאנגען נאך א אנדערע צו נאך די אייבערשטן נישט נאך די אייבערשטער. זעסטו דארט אז ער איז געגאנגען נאך עבודה זרה. זאג מיר אמר מאי בינייהו וואס איז א חילוק צו איך לערן עס ארויס פון די עגל אדער איך לערן עס ארויס פון אז הלך אחר צו, זאגט די גמרא, איכא בינייהו גוי שעשה עבודה זרה ולא השתחווה לה. אז ער האט געמאכט עבודה זרה און ער האט זיך נישט געבוקט צו דעם, איז אזוי, למאן דאמר עשו משעת עשיה מיחייב, meaning אזוי, שטייט עשו עגל, עשו להם, זיי האבן געמאכט א עגל מסכה. איז וואס איז די עבירה דארט פון די אידן ביי די עגל? לאו דווקא זיי האבן זיך געבוקט צו די עגל, די אייבערשטער זאגט זיי האבן געמאכט א עגל. עס קומט אויס אויב איך לערן ארויס ויצו מיינט עבודה זרה, און איך לערן עס ארויס פון די עגל, עס קומט אויס ווען איז מען חייב? מען איז חייב אויף די עכט פון עשו להם עגל מסכה, אז מען האט געמאכט א עגל איז מען שוין חייב משעת עשיה, אבער אויב לערנסטו ארויס פון די אנדערע פסוק פון הלך אחרי צו, איז דווקא נאכדעם וואס מען האט שוין געגאנגען נאכדעם. זאגט די גמרא, איז אבער למאן דאמר כי הואיל הלך איז עד דאזיל בתרה ופלח לה, איז מען נישט חייב ביז מען בוקט זיך, ביז א גוי, בקיצור איז אן נפקא מינה ווען א, פון די צוויי לימודים איז ווען א גוי איז חייב אויף עבודה זרה, איז ער חייב ווען ער מאכט די עבודה זרה, איז ער חייב ווען ער בוקט זיך צו די עבודה זרה, אמר רבא מי איכא למאן דאמר עכו"ם שעשה עבודה זרה ולא אשתחוה לה חייב, ס'דא א צד בכלל א גוי, א גוי איז חייב אפילו פון מאכן עבודה זרה און ער האט זיך נישט געבוקט והתניא שטייט אין ברייתא בעכו"ם ביי א גוי, דברים שבית דין שלנו מעמיסין עליהם בני נח מוזהר עליהם, אין בית דין שלנו מעמיסין עליהם אין בני נח מוזהר עליהם. א גוי איז נאר מצווה אויף עפעס אז מען הרג'ט א איד, meaning אזוי, די תורה רעדט primarily צו אידן, און וועגן דעם איז first and foremost איז דארף מען האנדלען עבודה זרה וואס א איד איז חייב אויף, יעצט וואס וואסערע עבודה זרה איז א גוי אסור פאר? זאגט די ברייתא, א גוי איז אסור אויף עפעס וואס א איד הרג'ט מען אויף, עפעס וואס מען הרג'ט נישט א איד פאר אפילו עס איז אסור פאר א איד, אבער עפעס וואס איז אסור פאר א איד און מען הרג'ט אים נישט, דאס איז מותר פאר א גוי. again, פאר א גוי איז נאר אסור עפעס וואס מען הרג'ט א איד, עפעס וואס איז אסור פאר א איד אבער מען הרג'ט אים נישט, וועט זיין מותר פאר א גוי. יעצט, א איד, לא תעשה ל, איינע פון די עשרת הדיברות איז, קען זיין ס'איז אפילו איינס פון די actual 10, ס'איז א שאלה וויאזוי מ'רעכנט עשרת הדיברות, אבער לא תעשה לך, לא יהיה לך, לא תעשה לך פסל וכל תמונה. לא תעשה מיינט אז אפילו מ'טאר עס אפילו נישט מאכן, אפילו נישט דינען, מ'טאר נישט מאכן עבודה זרה. יעצט מ'הרג'עט נישט אויף דעם, מ'הרג'עט נאר אויב מ'טוט איינע פון די ד' עבודות, מ'איז משתחווה, whatever ס'איז. אבער מ'איז מקטיר, אבער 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 מאכן א פסל הרג'ט מען אים נישט. איז אויב אזוי ווי קענסטו זאגן אז דא א צד אז מ'הרג'ט א גוי אויב ער האט געמאכט עבודה זרה, עשו להם עגל מסכה. אויף א איד הרג'ט מען נישט, אויב מ'הרג'ט נישט א איד אויף דעם איז א גוי נישט מצווה, מעג ער עס טון לכתחילה. פיין, זאגט די גמרא לאמיר זען אינעווייניג מקרא מאן דאמר עכו"ם שעשה עבודה זרה ולא השתחוה לה חייב והתניא, בעכו"ם דרש בן ששרים מוזן אליין בן נח מוזן אליין בן ששרים מוזן אליין בן נח מוזן אליין. למעוטי מאי, מה דאמר למעוטי עכו"ם שעשה עבודה זרה ולא השתחוה לה, וואס דעמאלטס איז ער טאקע איז מעג ער לכתחילה. אמר רב פפא לא, למעוטי גיפה ונישוק, hug ן, קישן, א געטשקע, די זאכן וואס איז א געמיינע מיאוסע זאך, און מען הרג'ט נישט א איד אויף דעם, און דאס איז א גוי טאקע פטור אויב ער טוט עס. זאגט די גמרא גיפה ונישוק דמאי. לאמיר לאמיר פשוט dissect ן די מעשה. אילימא כדרכה, אויב רעדט מען אז די עבודה זרה דינט מען דורך hug ן און קישן, איז דעמאלטס נישט נאר מ'טאר נישט, איז דעמאלטס הרג'ט מען, practically איז א איד וואס טוט עס, אויב ס'איז עבודה זרה בכך הרג'ט מען פאר דעם. און אויב אזוי, אויב א איד הרג'ט מען, איז א גוי טאר אויכעט נישט. אלא למעוטי שלא כדרכה. אה, איז מ'רעדט פון א plain ע געטשקע. די געטשקע, לאו דווקא עבודתו איז דורך דעם וואס מ'קושט אים. און ממילא איז א איד הרג'ט נישט אויף דעם, א איד הרג'ט נישט איז א גוי מעג. איז רעדט מען נישט פון מאכן א געטשקע. קען זיין א געטשקע איז ווייטער איז זיין אסור. פאר א גוי אפילו מ'הרג'ט נישט אויף דעם. דינים, פרעגט די גמרא, דינים בני נח איפקוד? א בן נח איז מצווה אויף דינים? והא תניא עשר מצוות נצטוו ישראל במרה, די אידן האבן צען מצוות האבן זיי מקבל געווען אויף זיך אין מרה. איז אזוי, שבע שקיבלו עליהם בני נח, די שבע מצוות בני נח, plus הוסיפו עליהם דינים שבת וכיבוד אב ואם. אה, so זיי האבן גע add, חוץ פון די שבע בני נח, דינים שבת וכיבוד אם. דינים דכתיב שם שם לו חוק ומשפט, אז מען האט געמאכט א חוק און א משפט, דאס איז דינים שבת וכיבוד אם, דכתיב כאשר צוך השם אלקיך, אזוי ווי די אייבערשטער האט דיך שוין אין די עשרת הדיברות שטייט אז מען דארף מקיים זיין שבת, כאשר צוך השם אלקיך, ווי האט דיך די אייבערשטער אמאל מצווה געווען, אמר רבי יהודה כאשר צוך במרה. אה. איז אויב אזוי, דו זאגסט מיך דינים איז איינער נישט זענען אויך, איך זאג אז דינים איז איינע פון די אכט ניין צען וואס זיי האבן צוגעלייגט אין מרה חוץ פון די שבע מצוות בני נח. זאגט מרה ניין, אמר רב נחמן בר אבויה לא נצרכא אלא לעדה ועדים והתראה, אז פרטים אין דינים, meaning די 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 סיסטעם פון דין, אז זאל זיין א בית דין של כ"ג, אז מען זאל עס טון דורך עדים און דורך התראה, דאס איז נישט פון די שבע מצוות בני נח, זיי האבן סתם א court system אן די אלע פרטים פון עדה ועדים און התראה, און אין מרה האט מען צוגעלייגט די סיסטעם פון עדה ועדים והתראה. זאגט דער יוחאי מאי והוסיפו עליהם דינים, ס'איז נישט דינים, דאס איז געוויסע protocols אין דינים, אלא אמר רבא לא נצרכא אלא לדיני קנסות, אז okay, פארגעס פון עדה ועדים והתראה, נאר אין די שבע מצוות בני נח איז נאר דינים פון גזילות והלוואות, וואס איז מיט קנסות, מיט כפל און ד' וה', דאס האט מען צוגעלייגט אין מרה. זאג מיר אכתי הוסיפו בדינים מיבעי ליה, דאס איז נישט דינים, דינים איז שוין געווען, האסט צוגעלייגט aspects אין דינים, געוויסע נייע areas אין law, אבער דו האסט נישט מוסיף געווען דינים per se, זאגט די גמרא אלא אמר רב אחא בר יעקב לא נצרכא אלא להושיב בית דין בכל פלך ופלך בכל עיר ועיר. אז א גוי האט נישט קיין מצוה אז אין יעדע אין יעדע region אין יעדע פראווינץ זאל זיין א court. זיי האבן א מצוה אז זאל זיין א general court system, אז זאל זיין actual court houses אין יעדע פראווינץ, דאס איז דאס דאס איז נישט שבע מצוות בני נח, דאס האבן די אידן צוגעלייגט אויף זיך אין מרה. זאגט די גמרא אזוי, והא בני נח לא איפקוד ותניא כשם שנצטוו ישראל להושיב בית דין בכל פלך ופלך בכל עיר, כך נצטוו בני נח להושיב בית דין בכל פלך ופלך בכל עיר. okay, איז אויב אזוי וואס יא? אלא אמר רבא, האי תנא תנא דבי מנשיא. ביסט גערעכט. דער מאן דאמר וואס זאגט אז די אידן האבן צוגעלייגט די מרה דינים, דאס איז נישט אונז. דאס איז תנא דבי מנשה. תנא דבי מנפק איז מפיק דך ועייל סך. ער נעמט ארויס דך און ער לייגט אריין סך. וואס איז דך? דך איז דינים אין ברכת השם. ער נעמט ארויס דינים אין ברכת השם און ער לייגט אריין סירוס און כלאים. דתנא דבי מנשה שבע מצוות בני נח, עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים גזל אבר מן החי, סירוס וכלאים. אה, זייער גוט. ער לייגט אריין סירוס און כלאים, און ער נעמט ארויס טאקע דינים אין ברכת השם. דינים אין ברכת השם זענען נישט אין זיין אין זיין playbook, און ממילא אין זיין איסור פון אין זיין איסור, אין זיין rule book האב איך געמיינט צו זאגן, אין זיין איסור פאר די גוים. און ממילא, לויט אים שטימט זיך מחיה, האבן די אידן צוגעלייגט אין מרה א זאך וואס די בני נח האבן נישט, וואס דאס איז דינים. ווייל ער האט סך, ער האט נישט קיין דך. זאגט די גמרא, רבי יהודה אומר, אדם הראשון לא נצטווה אלא עבודה זרה בלבד, שנאמר ויצו השם אל האדם. רבי יהודה בן בתירא אומר, אף על ברכת השם. ויש אומרים, אף על הדינים. okay, כמאן אז אדם רבי דאמר רב אלהים אני, ער זאגט אים אלהים אני איז לא תקללוני, דאס איז ברכת השם, אלהים אני לא תאמרוני, איז נישט עבודה זרה, אלהים אני אהיה מוראי עליכם, זאלסט האבן יראת שמים, וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא כמאן כי יש אומרים. אז וועלכע יש אומרים? די יש אומרים זאגן אף על הדינים, אף על הדינים, I guess, איז יהא מוראי עליכם. נו, דאס איז דינים. וואס שטייט כי המשפט אלהים היא, פיין. זאגט די גמרא, תנא דבי מנשה, פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. תנא דבי מנשה, אי דריש ויצו, אויב דרשנ'ט ער די גאנצע פסוק, תנא דבי מנשה איז מפיק דך און עייל סך. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט. ער לייגט אריין כלאים מיט סירוס, און ער נעמט ארויס דינים אין ברכת השם. איך פארשטיי נישט. דו לערנסט די פסוק ויצו השם אל האדם אזוי ווי אונז האבן געלערנט? איז אויב אזוי זאלסטו האבן אונזער שבע מצוות בני נח. אויב דו לערנסט עס נישט, איז ווער זאגט דיך any פון די שבע מצוות בני נח? זאגט די גמרא, איז אזוי. אי דריש ויצו אפילו הנך נמי, meaning דך, אי לא דריש ויצו הני מנא ליה, ווי ווייסטו די אנדערע ווי דו האסט יא? זאגט ער לעולם לא דריש ויצו הני כל חדא וחדא באפי נפשיה כתיבא, איז ער גייט דיך ווייזן ווי אזוי ס'איז דא וואס די שבע מצוות בני נח איז דא אלע, okay מארגן גיימיר אנהייבן נאכאמאל תנא דבי מנשה, יעצט מ'האט נאך איין מינוט און אפשר וועל איך גיין וועל איך איבערציען אפילו אפאר מינוט, איז דריי פיר מינוט. אונז רעדן וועגן די שבע מצוות בני נח. דער רמב ם האלט, ס'איז דא א fascinating correspondence, איז אזוי, דער רמב ם זאגט אזוי, לאמיך פארלערנען די רמב ם, כל המקבל שבע מצוות ונזהר לעשותן, הרי זה מחסידי אומות העולם, ויש לו חלק לעולם הבא. So דער רמב ם זאגט אז יעדע גוי וואס טוט די שבע מצוות בני נח איז א בן עולם הבא. דער רמב ם לייגט צו א מורא'דיגע וויכטיגע caveat, והוא שיקבל אותן ויעשה אותן מפני שציוה בהן הקדוש ברוך הוא בתורה, והודיענו על ידי משה שבני נח נצטוו בהן. פשט איז אזוי, א גוי וואס גנב'ט נישט, און דינט נישט עבודה זרה, און נישט גילוי עריות, נישט שפיכות דמים, אבער ער טוט עס נישט ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן משה רבינו אין די תורה, איז גארנישט, כאילו עס נישט געטון, איז ער די ארגסטע גוי. meaning, נישט די ארגסטע, אבל אם עשה מפני הכרע הדעת, אבער אויב טוט עס וועגן זיין אייגענע סברה, אין זה גר תושב, ואין זה מחסידי אומות העולם, אלא מחכמיהם. איז, הייסט אפשר חכמי אומות העולם, no problem. אבער אויב טוט ער עס נישט ווייל, אבער ער האט נישט קיין חלק לעולם הבא. ער איז נישט קיין חסיד אומות העולם האט א חלק לעולם הבא. אויב דווקא איינער וואס טוט עס דורך, ווייל ער גנב'עט נישט, און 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 ער הרג'עט נישט, וועגן די אייבערשטער געהייסן משה רבינו, נאר אזא גוי האט א חלק לעולם הבא. יעצט, יעצט איז דא א מורא'דיג אינטערעסאנטע correspondence, משה מענדלסאן, כ'ווייס נישט אויב ווייסט ווער דאס איז געווען, איך וויל נישט צו שטארק מאריך זיין אין דעם ווייל מענטשן ווערן זייער triggered פון די גאנצע נושא, אבער משה מענדלסאן איז געווען א גרויסע משכיל אין Germany 200 יאר צוריק, און נישט נישט די founder פון רעפארם, נישט די founder פון השכלה, no שייכות, ממש no שייכות, די פארקערט די רעפארמער האבן אים פיינט געהאט שנאת מוות מער פון anyone else, ער איז געווען א ארטאדאקסישע איד ביז די טאג וואס ער איז געשטארבן, און נישט עובר געווען קיין סעיף קטן שולחן ערוך זיין גאנץ לעבן. אבער ער איז געווען זייער א controversial figure, דאס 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 איז געווען באמת די חכמי דורו האבן גענומען issue מיט אים, ווענדט זיך וועלכע, ס'איז געווען וואס האבן אים זייער מחשיב געווען, וואס זענען זיך מתייחס צו אים נארמאל, meaning דער רבי עקיבא אייגער, רבי יוסף נייבשיץ, אפילו דור שפעטער, אין אשכנז איז ער געווען ממש, meaning אפילו די ערוך לנר, meaning די אשכנזישע פוסקים האבן זיך גערעכנט מיט אים ממש ווי א איינער פון זייערע. די חסידים האבן אים זייער נישט ליב געהאט. חתם סופר אויך. די חתם סופר האט געשריבן אין זיין צוואה אז מ'זאל נישט לערנען זיינע ספרים. אבער דאס איז נישט, איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין א biography פון משה מענדלסאן, ס'איז א שמועס פאר א אנדערס מאל, אבער definitely עפעס וואס מ'דארף אביסל, מענטשן האבן זייער ליב black and white. Gray איז איז מענטשן האבן נישט קיין אהנונג וויאזוי צו עסן gray. מ'דארף זיך לערנען צו עסן gray אביסל. ער איז זיכער definitely נישט קיין black and white figure. דאס וועגן דעם איז איז ער געווען אדער משה רבינו פון זיינע חסידים אדער די גרעסטע מסית ומדיח וואס איז אמאל געווען אין כלל ישראל. לאו דווקא נישט דא און נישט דארט. Anyway, איז ער האט א בריוו, ס'איז נישט ווייט די גאנצע דאס, ער האט א בריוו וואס ער שיקט צו די יעבץ. און ער פרעגט אים אויף די רמב ם, איך פארשטיי נישט וואס איך פארשטיי נישט וואס די רמב ם וויל. די כסף משנה זאגט אויף די רמב ם, איך ווייס נישט די רמב ם'ס מקור איז. אז א גוי דארף עס דווקא טון וועגן דעם און דאס, אבער ער זאגט אז עס איז מסתבר, אזוי זאגט די כסף משנה, ס'איז א גלייכע זאך, ס'איז א גלייכע זאך אז א גוי האט נאר א חלק לעולם הבא ווען ער מקיים די שבע מצוות בני נח ווייל משה רבינו האט געהייסן אין די תורה ווייל עס קומט פאר הכרה, אבער א גוי אין אינדיע וואס האט קיינמאל נישט געהערט פון די תורה און אייבערשטער אזא איז נישט קיין שבע מצוות בני נח און ער באקומט נישט קיין חלק לעולם הבא. פרעגט דער מענדלזאן פון די יעבץ דארט, איך פארשטיי נישט פארוואס. בא הקדוש ברוך הוא בטרוניא עם בריותיו, די אייבערשטער, ער האט קיינמאל נישט געהערט, וואס ווילסטו? די אייבערשטער האט געמאכט א גאנצע וועלט מיט ביליאנען מענטשן, און האט באשאפן לכתחילה אלע מענטשן, בשלמא, נאכאמאל, אויב דו זאגסט מיך אז איינער וואס איז א upstanding individual, ער האט א חלק לעולם הבא, ווייל ער, און ער גנב'עט נישט, און ער רצח'עט נישט, און ער איז נישט מקלל את השם, און ער דינט נישט קיין עבודה זרה, און נישט קיין גילוי עריות, no problem. אבער דו זאגסט נישט אזוי דאס, דו זאגסט אז אזא מענטש הייסט א חכם אומות העולם, ער הייסט נישט קיין חסיד. אבער איך פארשטיי נישט, וואס וויל דער אייבערשטער פון אלע גוים? זיין טאטע האט אים נישט אויסגעלערנט, וואס ווילסטו פון אים? איז די יעבץ טענה'ט אים צוריק אז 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 דאס גופא אז א גוי האט א חלק לעולם הבא, ווי ווייסט מען עס? איז ער ברענגט די גמרא אין די שפעטער אין סנהדרין וואס דרש'נט די פסוק וויאזוי איך ווייס א גוי האט א חלק לעולם הבא, און די גמרא זאגט אז די גוים וואס זענען שכיחי אלהים, כאילו וואס זיי טראכטן נישט פון די אייבערשטער, זיי גייען אין שאול לעולם ועד. אבער די גוים וואס נישט, איז זיי האבן א חלק לעולם הבא. איז די יעבץ ענטפערט אים דא צוריק אז די גאנצע סמך וואס די רמב ם האט בכלל אז גוים יש להם חלק לעולם הבא, דאס קומט פון דעם ווייל די גמרא זאגט אז זיי זענען נישט קיין שכיחי אלהים, ס'איז מיניה וביה, ס'איז מוכרח. איך האב עס געזאגט, meaning אזוי, וויאזוי ווייסטו א גוי האט א חלק לעולם הבא? ווייל די גמרא זאגט אז א גוי וואס איז שכיח אלהים האט נישט קיין חלק לעולם הבא, אזוי דרש'נט די גמרא א פסוק. אבער א גוי וואס איז נישט שכיח אלהים, א גוי וואס לעבט מיט consciousness פון די אייבערשטער, א גוי וואס גייט אין די דרכי השם, אזא גוי האט יא א חלק לעולם הבא. זאגט זאגט די יעבץ אז מיניה וביה אין די גמרא, די בית יוסף איז wrong ער זאגט ער ווייסט ווי די רמב ם נעמט עס פון, ס'איז מוכרח אין די פסוק אליין וואס די גמרא דרש'נט, ווייל די גמרא זאגט אז נאר שכיח אלהים, קומט אויס אז א גוי וואס איז, לאמיר זאגן, ער גנב'עט נישט און ער רצח'עט נישט און ער טוט, אבער ער איז נאכאלץ שכיח אלהים, איז נישט קיין שום רעכט צו זאגן האט א חלק לעולם הבא, ווער האט געזאגט האט א חלק לעולם הבא? די גאנצע סיבה פארוואס, יעצט די פראבלעם איז אז מענדלסאן'ס קשיא איז נאכאלץ בעצם א שווערע קשיא, וואס וויל די אייבערשטער פון אים? אבער די אמת איז ער איז wrong פאר אנדערע סיבה, ווייל די רמב ם'ס עולם הבא איז. דער רמב ם זאגט אז ווי ווייט א מענטש איז משיג די אייבערשטער בעולם הזה, אזוי ווייט גייט זיין עולם הבא. דאס איז א לאנגע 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 שמועס, מען גייט מאריך זיין מיט שוין מען קומט אן צו חלק, דא א גרויסע controversial רמב ם, כידוע דער רמב ם האט געדארפט שרייבן איגרת תחיית המתים זיך צו defend ן, ווייל יעדער איינער האט געהאלטן אז אלע, basically בני דור האבן געהאלטן אז ער האלט איין חלק אז איין אז נישטא קיין תחיית המתים מן התורה, בקיצור, ס'דא א גרויסע controversial רמב ם. אבער כמובן דער רמב ם'ס שיטה אין עולם הבא איז אז ווי ווייט א מענטש איז משיג אלוקות און גדלות און אמת בעולם הזה נצחיות, basically אזוי, אונז אלע זעמיר mortals, finite beings. יעצט, ווי ווייט א מענטש tap ט אריין אין א eternal realm ווען ער לעבט, און ער איז זיך מזדבק צו אלוקות ווען ער לעבט, דאס איז זיין חלק לעולם הבא. די חלק לעולם הבא וואס דו האסט יעצט איז ווי ווייט דו ביסט קובע נצחיות יעצט, דאס גייסטו באקומען. און ממילא איינער וואס גייט אדורך עולם הזה און ער טשעפעט נישט קיינעם נישט, אבער אויב האט ער נישט אריינגע tap ט אין נצחיות און ער איז געווען busy מיט plain mundane זאכן, אפילו האסט קיינעם נישט גע bother ט, דו האסט נישט נצחיות פשוט ווייל דו ביסט נישט קיין נצחי. דו ביסט נאר א נצחי אויב דו ווע. וועגן דעם בעצם די גאנצע שמועס איז אביסל א זייטיגע שמועס, ווייל ווייל דו דארפסט פארשטיין די רמב ם אליבא די רמב ם, און לויט די רמב ם איז, איך האב נישט קיין טענות אויף דיך אפשר ביסט א חסיד אומות העולם, ביסט נישט קיין חסיד, I'm sorry, ביסט א חכם אומות העולם, no problem, אבער א חלק לעולם הבא ביסטו נישט, ווייל דו האסט נישט משיג געווען די אמת, און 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 דו ביסט נישט נאכגעגאנגען די אמת, און דאס איז נצחיות, און אויב נישט ביסטו נישט קיין נצחי by default, ביסט א בהמה, א בהמה האט קיינעם נישט בא'עוול'ט. אבער בהמה האט נישט קיין חלק לעולם הבא, פשוט ווייל האט קיינמאל נישט אריינגע tap ט אין די eternal וועלט. so דאס איז definitely א לאנגע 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 שמועס, פשוט געבן אביסל מראה מקומות פאר די נושא, איינער וואס וויל מער explore ן, אבער מיט שוין ווען מ'גייט לערנען חלק, דארט גייט מען רעדן פון תחיית המתים און עולם הבא, דארף מען גוט אדורך טון שיטת הרמב ם, און יא, לחיים.